Burung mantenan adalah jenis burung dari famili Campophagidae yang memiliki nama latin Pericrocotus. Burung mantenan tersebar di Asia Tenggara, seperti Myanmar, Filipina, dan Indonesia. Habitatnya di sekitar hutan primer dan sekunder, hutan pinus, hingga daerah pegunungan. Burung mantenan memiliki warna bulu yang menarik, dengan variasi warna abu-abu, merah, dan hitam pada jantan, dan bagian bawah keputihan serta abu-abu kecoklatan pada betina. Dengan suaranya yang merdu serta keras pada jantan, burung ini menjadikan biji-bijian dan serangga sebagai makanan pokoknya. Ada beberapa jenis burung mantenan, di antaranya mantenan dagu kelabu, mantenan hutan, mantenan gunung, mantenan kecil, mantenan tulin, dan mantenan padang.